Guys, kita lagi ke tempat pasar burung di Pemalang, Jawa Tengah ya. Kita lagi lihat-lihat dulu. Ish, ini ada bos Roiman. Burungnya banyak banget guys. Oh, Bang, burung yang paling murah ada nggak bang? Bang Roiman. Apa ya bos? Burung yang paling murah istimewa ada nggak? Jadi Burung murai batu. ya murah batu 13 aja mas. Gacor, harian, corder, siang awan. Harganya berapa bang? 300. Harga. Harga 1,5 juta bos. Ada, ini harganya bos. Burungnya kayak gini ya. Barangkali ada yang minat, bisa langsung hubungi nomornya Mas Roiman. Berapa Mas Roiman? 087 Terus? 830 Terus? 522 Terus? 038. Oke. Ini nomornya ya bos ya. Ya bos. Mas Roiman menyediakan apa saja mas? Burung apa aja? Merpatinya ada bang? Ada di Oh itu. Kita review merpatinya Mas Roiman nih. Banyak koleksinya nih. Oi. Burung apa mas namanya mas? Mas Roy? Hei, Ini namanya burung merpati apa ini? hias mas. Oh ini hias ya. Jenisnya satinet. Bagus nih. Burung truk juga ada ini Mas Roiman. Sama ini nih. Burung merpatinya juga ada ini Mas Roiman. Banyak menyediakan burung. Lovebird, kenari, rio dan kacer. Jangan lupa minum susu ya Mas Roimannya. Oke, terima kasih dulu guys. Sekian, terima kasih.